Alum bơni abih bang met wa, ih dŏ ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng đung mơtă mơtan brơi kơ ană ƀuôn sang ta rơnŭk kĭt Prăng, laih dơ̆ng hmâo jao, laih dơ̆ng ƀing kơnuk kơna Yuan, ñu hmâo brơi ta mơnuih hmâo kual hơjăn laih. Yua anŭn yơh kơ tơlơi anai lĕ, lu met wa ayŏng adơi plơi pla ta lĕ, ka ƀu thâo hluh ôh. Blung hlâo lĕ čơđai phrâo anai yơh, ta ƀuh, ñu phrâo đa 20 thŭn, đa 30 thŭn. Ñu ƀu thâo ôh kơ tơlơi phiăn. Ñu kăn ƀuh lơi hơdră kơ bruă lŏn čar. Yua anŭn ta hmâo sem gru ñu lĕ ta ngă mă đôč. Ta hmâo kơdrăp sum ao Đêga ta ñu lĕ ta ngă mă đôč. Anŭn mơi brơi ih ƀuh laih rup ƀơi tlôn anai. Rơnŭk anai rơnŭk ƀơi. Anŭn rơnŭk anai lĕ arăng brơi ta pô. Ñu yap tơtrĭ hlâo laih. Rơnŭk anai lĕ rơnŭk Bảo Đại Nguyễn Văn Thiệu. Bảo Đại anŭn. Bảo Đại dŏng ta Thiệu anŭn lĕ jing ñu ih ƀuh laih. Ñu kơnơ̆ng, ñu dŏ kiăng mơnŭn ñu tơbiă hĭ ngă dih. Anŭn anai tui phŭn hơdră kha ñu lĕ. Rơnŭk Thiệu hăng Bảo Đại ñu ƀu hmâo mŭt tơma hlăm mơta ôh, kơnơ̆ng ñu dŏ mơta đôč. Yua anŭn anai ta hmâo kual hơjăn. Laih dơ̆ng sem gru ta pô, ling kơhan ta pô mơ̆n. Anŭn tar ƀar lŏn ala arăng ƀuh hơdră anai met wa. Arăng thâo kơ ta jing mơnuih pơphŭn pơlan, ƀu djơ̆ ƀu thâo ôh. Samơ̆ kơmơi dŏ kơsem lăng ră anai lĕ, ƀing ta pô lĕ ta ƀu thâo krăn ôh kơ ta pô jing pơphŭn pơlan. Mơnuih rơngiao lĕ thâo brơi kơ ta. Mơsĕ anŭn mơ̆n tơlơi kơmơi mơđung anai, tơlơi yet lê, tơlơi tôm klôm, čuh lum, ruă ruê kơ ană ƀuôn sang ta. Abih bang bruă kơ ta ngă, ta khŏm thâo krăn ta pô hlơi ta jing. Anŭn kah ta dưi ngă bruă, anŭn kah ta dưi hiăp, anŭn kah ta dưi ruă ruê hăng ayŏng adơi ƀuôn sang ta. Tơdah sa čô mơnuih kiăng đaŏ, ñu khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ. Hơget yua? Či ƀơi tŭ yua abih bang tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ lĕ ñu hmâo 10 mơta tơlơi phiăn. Tơlơi phiăn sa hơget? Ih đăm hmâo yang pơkŏn mơnăp kơ anai yơh. Ñu hmâo 10 mơta tơlơi phiăn. Pơ bruă lŏn čar. Tơdah ta kiăng djru kơ met wa khŏm dŏ ta ngă bruă lŏn čar. Ta khŏm thâo krăn hơdră ñu pă kơbiă rai. Či ƀơi tơlơi dưi ta. Anŭn kah ta kơjăp yơh. Tơdah ta pô, ta ƀu thâo krăn ôh kơ lŏn čar ta anŭn ta hmư̆ rai kơ arăng đôč yơh. Samơ̆ ih bưp tơlơi lông lăng tăm, mơ̆ng tăm pơčut ayŏng adơi ƀuôn sang ta, pơsĭ ƀơ̆ng ană met wa plơi pla ta pô. Lĕ anŭn wa. Yua dah kơ ƀuh rơnŭk ta anai lĕ ƀu thâo krăn kơ bruă lŏn čar dơ̆ng tah. Thâo lu kơ tơlơi pơčut, thâo pơkah phung. Pơ tơdah ta thâo lu pơčut anŭn, tơlơi kơ tŭ yua kơ ta krŭk, kơ tŭ yua ta đuaĭ čar Mi, kơ tŭ yua ta đuaĭ čar Thái lĕ. Yua kơ ƀuh lu mơnuih thâo hiăp, ƀiă mơnuih đĭ thâo ngă. Hlơi thâo ngă ră anai, anŭn lu kơ hmư̆ arăng ruă ruê ră anai. Ƀai pô dih lĕ rơgơi, pô dih lĕ thâo. Pơ tơlơi rơgơi ană ƀuôn sang ta ƀuh ană ƀuôn sang ñu thâo hmâo tơlơi rơgơi. Tơlơi rơgơi, rơgơi kơ ñu pô đôč. Rơgơi čem tian ñu pô anai, rơgơi ngă hmâo prăk ñu pô anai. Blơi sang anŏ ñu pô, blơi dêh ñu pô, tơlơi rơgơi ñu. Ƀu djơ̆ rơgơi rai yap. Tơdah mơnuih rơgơi lĕ ñu thâo lăng ană ƀuôn sang. Tơ anŭn kah arăng yap ñu rơgơi. Pơ rơgơi dua čô anai hlơi yap rơgơi, tơpul ta tŭ pui tlŏp mơ̆ng thŏng hlơi thâo krăn. Anŭn kơ ƀuh met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta dŏ anih čar tač rơngiao, tŭ mă bruă. Laih dơ̆ng lĕ kơ mă bruă kơđi čar. Laih dơ̆ng ƀuh pô anai lĕ rơgơi laih. Samơ̆ tơlơi rơgơi ană ƀuôn sang ka ƀu thâo kơ ñu rơgơi hiư̆m pă. Thậm chí hiăp hăng ană ƀuôn sang kăn ƀuh lơi, samơ̆ kơ lĕ ñu rơgơi. Anŭn anai met wa ah pap ñe, anŭn anai tơlơi ta tŭ mă bruă ră anai lĕ. Mơi lĕ hiăp anai lĕ ƀu djơ̆ pơkah pô dih, pơkah pô anai, ƀôdah lĕ pô dih, lĕ pô anai ôh. Ră anai brơi tơ ih ta lăng met wa ah. Pô ƀơi thâo khăp ană ƀuôn sang, pô anŭn anai ñu rơgơi. Pô ƀơi ñu lĕ ñu thâo khăp ƀuôn sang ôh, lĕ thâo ƀuh kơ ñu ôh. Kăn thâo krăn ană ƀuôn sang lơi, hiư̆m pă yap ñu mơnuih ƀuôn sang mơ̆, ñu ƀu djơ̆ ôh. Anŭn kơ mơi dŏ anih anai lĕ, mơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh, tơlơi mơdah đĭ. Mơi thâo mơi mơdah đĭ ƀing ih hil kơ mơi. Mơi thâo mơi mơdah đĭ Yuan hil mơ̆ kơ mơi. Hil mă yơh, samơ̆ kơt mơi ƀuh mông pơngăt mơi huĭ yua dah kơt lĕ, mơi thâo krăn mơi pô mơi hmâo soh ană ƀuôn sang ôh. Yuan soh ană ƀuôn sang Đêga ta met wa. Yua anŭn mơi dŏ kơdơ̆ng. Anai mơi dŏ ƀơi lĕ čar Thái mơi nao pơ Mi mơsĕ anai mơ̆n. Mơi nao pơ Mi mơ̆n lĕ, mơi ngă hloh kơ anai dơ̆ng, mơi nao văn phòng anai văn phòng adih tăm yơh. Tơ anŭn kơ hơdră mơi tơlơi mĭn phương hướng kơ mơi pơanăp mĕt wa. Pơ tơlơi pơmĭn ayŏng adơi plơi pla ta kơ mơi ƀu thâo ôh, hiư̆m pă kơ ñu. Arăng truh pơ Thái, ñu truh pơ nao pơ Mi mơi nao mơ̆n. Hiư̆m pă tơlơi pơmĭn ñu pơmĭn mơi ƀu thâo ôh. Tơ kơ mơi tơpul, tơ kơ mơi mă bruă anai, abih bang ta mă bruă anai lĕ. Mơi nao pơanăp yơh. Yua hơget mơi hmâo tơlơi dưi nao pơanăp, mơi thâo kơ ta pô ta jing pơphun pơlŏn. Ta ƀu djơ̆ mơ̆ng čar adih čar anai ôh. Anai yơh ƀôn sang ah. Ƀing ta anăm rŭng răng ôh. Yua phŭn akha ta mơ̆n. Anai lĕ rơnŭk anai lĕ chụp rup video anai lĕ thŭn 68. Thŭn 68 anai yơh ñu iâu Tết Mậu Thân. Tŏ mơ̆ng anŭn ta wĕ arăng Mi, arăng lợi dụng, Yuan lợi dụng ană ƀôn sang Đêga ta, pơdjai ta pô. Rơnŭk anŭn lĕ pơdjai ană ƀôn sang ta thâo mơ̆n. Rơnŭk anŭn lĕ pơdjai ană ƀôn sang ƀu djơ̆ Yuan Bắc anai ôh mĕt wa. Ƀing Yuan Nam mơ̆n pơdjai kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn anai brơi ta thâo pơñen. Phrâo anai đôč Bắc mŭt pơ ta. Thŭn 75 đôč. Hlâo tơ hmâo Yuan Bắc trŭn pơ ta ôh. Ƀing Yuan Nam mơ̆n pơdjai ta hlâo, rơngiă ta hlâo. Samơ̆ ră anai ta kơ ƀu thâo ta mĕt wa khua mơduôn ta lĕ. Ta lĕ lĕ, ôh, pô anai lăk lă, pô adih lăk lă. Tui kâo tŭ hmư̆, ơi khua Viêm Thom kơ Ksor wă rơwih hiư̆m pă. Eo kô̆, hăng eo jŭ ƀơ̆ng kơkuh sa đôč. Pơ ta lĕ ƀuh eo kô̆ anai huă, eo jŭ anai ƀơ̆ng kơkuh, eo kô̆ huă lah. Gơ̆m sĕ mĕt wa kơ eo sa đôč yơh. Samơ̆ ta ƀu thâo nao ngă hiư̆m pă tơdah ñu djru ta, ta djru kơ ñu. Pap ñu mĕt wa, anai dŏ iâu lĕ. Tơdah ñu djru ta, ta djru kơ ñu. Tơdah ñu ƀu djru ta, hiư̆m ta thâo djru kơ ñu. Yua anŭn tơlơi anai lĕ abih bang bruă anŭn tơlơi djru ƀu hmâo soh ôh. Mĕt wa. Tơlơi djru ta hmâo soh ôh. Ñu djru ta, ta djru ñu. Tơlơi djru samơ̆ lĕ bruă mă lĕ sang ñu, ñu čar ñu, ta čar ta. Ta hmâo mŭt tơpul hăng ñu ôh. Laih dơ̆ng kơ mơi kiăng mơđung tơlơi yet lĕ anai lĕ brơi ană ƀôn sang ta thâo pô. Tơkơt ta kơ hmâo ngă ta kơ ta khŏm thâo krăn kơ ta pô hlơi ta jing. Anŭn kah ta dưi ngă bruă. Anŭn kah ta thâo djru kơ ană ƀôn sang. Tơlơi đaŏ ih khŏm thâo krăn. Bruă lŏn čar ih khŏm thâo krăn, tơlơi bruă lŏn čar. Lu wơ̆t kơ mơi lĕ ană ƀôn sang ta. Ră anai ih ƀuh mơ̆. Ƀuh tơ kơ pô adih, lĕ pô adih, ƀuh adih. Pơ ta djuai ania ƀiă. Yua hơget ta ƀu kơjăp ôh kơ ta pô lĕ. Anŭn anai mĕt wa. Mơi ră anai, mơi ƀuh. Rơnŭk mơ̆ng anai pơ anăp ih lăng yơh, hmâo tơlơi rŭng prŏng mơ̆ng anai yơh, ih tui duah sem ayŏng adơi plơi pla ih pô. Ră anai hiam biă, brơi ih kơjăp bĕ, brơi ih thâo krăn bĕ. Đa lĕ lah hla kơ anai rơngiă mă đôč, đa lĕ mơnuih anai arăng hơdôm mă. Mơ̆ng yua hla kăk ană ƀôn sang yua kơ ta ƀu lăng lĕ. Hơnai mơ̆ng arăng pơđăng mơ̆ng trang mạng xã hội mơai hơnai arăng đăng đĭ. Kiăng ană ƀôn sang Đêga ta ƀuh, yua kơ ta ƀu lăng. Lĕ anŭn anai mĕt wa, plơi pla. Mơi ƀuh lu mơ̆ kơ tơlơi rơngot. Mơi hơi ană dăm ană dra ta, tơlơi rơgơi, tơlơi thâo, tơlơi hmâo, tơlơi mĭn. Samơ̆ ƀing gơ̆ sơngă ƀu thâo kơ đing jing, gơ̆ ƀu thâo krăn, ƀu hmâo pô hlơi tui ngă kơ lăn tơ gơ̆. Tăp năng ih ƀuh hơnai, dŏ pơ Thái ană biă hơnai đa wơr hĭ yơh, tơlơi Jrai ta phung tŏ, tơlơi phiăn ană Jrai ta ƀu ƀuh. Anai hơbă Mi đa ƀu thâo lĕ mơ̆. Ană dăm ană dra ta đa yua tơlơi Mi sui yơh. Phŭn akha ta đa lui hĭ ƀu thâo tah wơr yơh. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anŭn. Anŭn hlơi soh lĕ. Djơ̆ mơ̆ soh ană biă ta. Ƀu djơ̆ soh ană biă ta, soh kơ ta pô, amĭ ama ơi yă ta ƀu thâo pơtô ôh. Tơlơi kơ anai hrăm hră, tơlơi phiăn kơ yơh. Anai hrăm hră hiăp tơlơi Mi. Anai sang hră hiăp tơlơi Yuan. Anai sang hră hiăp tơlơi Thái, tơ kơ mơi anai. Samơ̆ glĕ sang anŏ ta lĕ ta khŏm hiăp tơlơi Jrai. Tơlơi Đê, tơlơi Bahnar ta đăm wơr ôh. Yuan pia phong tục tập quán ta. Phong tục tập quán anai yơh phŭn atur. Ta jing phŭn lŏn ala. Pơ ta lŏn čar ta pô ta ƀu thâo lĕ mơ̆ tơlơi ta, tơlơi hlơi ta či kiăng thâo. Yua ta rơnŭk ta anai ta dŏ hiăp tơlơi Jrai. Pơ rơnŭk ană biă ta tơlơi Jrai kăn djăp lĕ mơ̆. Hiư̆m pă lĕ. Tơ anŭn yơh kơmơi kiăng pơtă pơtăn tơlơi yet lĕ mĕt wa. Lu kơmơi ƀuh tơlơi kơƀah. Kâo khăp pap mơ̆ng tơ ih, abih bang kơmơi Jrai New Free anai kiăng ră ruai tơlơi tlaih čun. Yuan pia thông tin tổng hợp. Tơlơi mơtơ rup kơ ană ƀôn sang Đêga ta brơi thâo krăn ta pô hlơi ta jing. Lĕ tơlơi đaŏ, lĕ bruă ngă lŏn čar. Bơni ƀôn sang khăp ing. Ta rơbat anai ƀuh, ta rơbat plơi.